Kuvyibuha hakabamwo mbere na obésité, hari igihe bivana n'amaraso y'umuntu. Reka tubivuge mu Kirundi gutyo. Ni ukuvuga ayo maraso muri famille, ugasanga abantu famille runaka bose baravyibuha, niko bameze, siko? Hakaba n'igihe umwana avyibuha cane kubera bariko baramuha ibintu byinshi, bagapakira nk'upakira mu donc bakamuha ibindemamubiri byinshi, bakamuha ibisukari byinshi, bakamuha ibisukari byinshi cyane cyane na ndemamubiri, bakamuha ibirimo amavuta menshi. Simvuze ko amavuta ari mabi, mugabo ni byiza ko bajya yakwiye, ntibarenze ngo bashire amavuta mu ko no mu mata harimo amavuta. Umwana anyoye amata aba afunguye ibirimo amavuta. Hari igihe rero hari n'abavyeyi mbere babikunda, akabona umenga kumupakira, akamupakira inyama, akamupakira amagi, akamupakira amata, akamupakira ubuyi, ibisuguti byinshi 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 byinshi. Ugasanga umwana mbere burya aho kuvuga ngo arakomeye, ugasanga niwe rero afise amagara make.